Hello guys, welcome back to my channel. To ton lam soga ne channel lo. Do bui hinga makhoi. Di porjara sapo. Sengga sarik jora si sao. Sanam sumpur ke tam sarik sara. Agi hostel tam pute mar hor har sao. Beki sawta horom ke sakang srai menang puta menang pu ne agi roke salayo ta. Kintu omti kogro anghe ta ke bisas khali agi srai pure kiriti ro. Hai puna kiriti ti salai ti ro. Ko ta mane kiri kiri sao ta hostel ba jeman sao hangga ba. Hangga tabuk ngangke di por lais thanga di por hangke thuya koya krom jai mang rok nuguisi tabuk ngangke 4:00 baji tongkha taksi seng mukhi janayo tam male wa chano tendre gudok jakbai onko koi fol kumun achno kormuduk norom duduk jak norom ya do han samse kormuduk ta ikon hadi abo hangke onko koi fol asna aslang do ngangke iko yang kai tendre gudok tongo tendre emne hingke seng rugui kumun kai mane rukhangke kumun haing thangin di bangke norom ngangke obno koi phol mix khayei sauta hangke tini hingke ruglia ati khane gura khayei mix khaybai se sai nesne nutun abiskar kotal abiskar khaine mani ha bin jorte tok tok khajuga dini ta phan phan ke tok dik ja gurang na jate ba yang ke helabai se sai dong ha. So guys, ngai nadi ko tentri bori pekha gudogi paijak ngai oboke mosodo mosok thuino yogoi berma bai khlaine bulinai mane ke mosteng khaina khaina mosteng kran non sasinai ta abo munungti hostel talang nan bagi snaman ta aboke din kolongma saiman blanga thin bagine ati khaine bo toni ruta mukhe jana purke ekdom best obo ekdom ngai nahadi ekdom sabik suko jut khlaine nokma baise pura bukhugo mane chanang musuk mane khukti haisi ota sike ekdom thasung suka angge mukhin gasike thokjago tam sanai mukhin ge chaiman sugo ang iko yang khai moi moso sai tongo hukni moso chikon chikon aise na hade abo chikon phana mar khe yogo si sinyang kam tai mamang sao do ko sin mukhi kai thok suka mukhi ge to pura fantastic Kamu mana kuah? Nunggu belum kuah. Obo nggak do anu moita, boni mata do. Oh sen enggak water kan sen nos tiba sana, boni bay. Jangan blog naik tona rok sari do. Borok 3 জন সদা চলাই আনি আমা আনি মই চিকন অবখানি মই কত বিগো কতে তুই দে sabai se mosoyok mani na hadi jira bise sai ma tongaisiu asake mosoyok moso sikon jatnde ba ekore sailap kori asake yok suka ekdom marang suka yok mani sarik jora engkha hamna jora engya khodan neuroni buma khine gro besangke mix sapta simisi besabo kongreng mani to tara sai dongka ai nekrojma suji abo ke kosom tisong bini buma hingke borjoni berai tongo bekha us kango takhok na hamani oro khe to khasa habyaku onko omobo age baria order khaise man haru ayang onko tons kamo apon bole digini danga purana se sawine advance order ma khayo haya hingke painan phana tabuk mas man tholiya 100 টাকা কাইসানি দাম অবশ্যে আগে হিংকে বাজারাও ভালো দো তাবকে মানলিয়া এ কসমতে নমা খাই বসা বসু কি বাই বরজানে বেরাই থাংবাই কা অব নক্স নাম মানি অঙ্ক সিংলিয়াখু মানে
Pairimaya khuta borok no tonna jaga kwrwi hwnwi oro se borok no ma tonsiu borok nok swngwi thangsiu yang bong nok snamani do ikobo amsa aro khe borok thas thanglai tiya o nogo mamang tonglaio hwnkhe ba oro dakhe borok no muthuri tongnai rwbai khata obo kuphur hwnkhe punjuwa do kosom duita obo khe punjak akhini bahanok maknwui no tui bo berai tiro thik khlainai tak hwnkhe nogo khibiklak hwngjak kata doti torbai di norok no phalui se ang rang nanani tobo torbai gja aswk bai aswk koria kwswk tongbai kha ani rang siya borok torkha hwnkhe borok no phalui nai se mala mal wngmani o tok rok bo haibo nangkhe do bisi asa hwnkhe asa foli yang thango waisa puro bo ani wak angkhai sida kwbangma khe baono hinui chong tongtui mata yang bale tam bahmale matro duita se bao ambo ma sabon marakliya mamini se pun age agoi pun hwnkjago mamini wak age rukmanjagui nai buma bwya bwsa klainai se bini wak bo sida KTM bike kahai do bisma khe hapsajak kisilang khe tisajak pura nukha khe mwni kotor se pura hingkhe aswk wak kahakma se bini first ongo derao do ampai hingkhe mami misti ni derao kha borok gana ni ta manikhai nokholak kaisa ni ta hingkhe ah jora hingkhe ongo tamhinai wak bo jotoni no bwsa bamani jora ah je dera nai first ni bini ni age bao tarpore hingkhe mami misti ni tarpore khe ani ta jotono saplang thangbai waisa no hamya swnamwi nai ongo buma bwya bwsa bwya khlainai rang bwya ri bwya khlainai kwlang thangbai pura dera rwwi nai hingkhe tak boiko tok bo buini hinkhe khumpaimani ani mwnai hinkhe khumpaimani 11 ta da bwsajak kao do ani hinkhe matro 4 ta simi se khumpaio hingkhe pun bo amani khe 2 ta bao kuphur bai kosom bo khe amani si do kosom masa simi se ani hingkhe temasa abo khe sikla ni pregnant wngmani abo bo kobor kahikhe nai nok tongo o nok khe bo thus thu tiya boro saka thu hingkhe aroni horo angkhele khana kang thui tongphuru grum sakhe klai manta hingkhe aroni klai se bwsa chokrai lalang liling wngtongkha aro bo hingkhe abo bo ongo doi hamya wngwi nai khigoro se yong wngwi rwui takhai to hamka bithi rok rwui nai hingkhe angkhai tamhinai mal mata rok rwui sak suji ada hinai tamhinai si do pura sailap kwrwi obo hingkhe mwnai tok ikobo khe amani tok jotono bwsa gwnang mamang obo jotono jodi kaham kwrwng tongoi torbaikha hingkhe salo masa ratharwi chanani ikobo khe amani ta o thaiching kosom bwsa 4 ta abo khe ani jotono se kwbang hingkhe kwkwni si nongni kwkwni ta hingkhe guys jotono no samjak kaham ani channel no subscribe khaibari tini ni bagui asuk jora no।